Wonttanaashiina neeyyo kammidoogee. Wonttanaashiina danddaya yaagiya iriisiyaana ta nabbabiyo giximee. Guyye sintta xeellin neeyyo ixxidoogee, matattiya ubbay haakki xayidoogee, maaddiis giidoogee zokkuwa zaaridoogee, mal''uwappe aadhdhidi camoy daridoogee. Asan ammanettoppa Xoossaakko shiiqa, takkikkonne attenna a kihuwan daashsha, anan oona oloogaashin nena olees gaadi olenna, gam''oogaa keenaa zaaruwaara neekko yaana. Iyyooba be'ikkii asa ubbay olidoogaa, paxatettaara xayidi gorxxidaagaa, awu de'iyode shiiqiya ubbay haakkidoogaa, Xoossay gakkidi poo'uwa xomppidoogaa. Alaazara be'ikkii asay moogidoogaa, Marttissi Mayraamissi azzano gididaagaa, denddenna gin ubbay tasfaa qanxxidoogaa, Yesuusi gakkidi ollaappe kessidoogaa. Saluwaa xeellikkii i hana giidi oottidoogaa, tuuqee baynnan bollan eqqidaagaa, sa'aa xeellikkii i hana giidi medhdhidoogaa, ubbabaa tookkidi deexxiis geennaagaa. Awa ayfiyaa xeellikkii i hana gin hanidaagaa, hachchi gakkanawu moorettennan de'iyaagaa. Abrahaama xeellikkii dummayidi kessidoogaa, allaga biittan aybissidoogaa, Yisihaaqa xeellikkii gorddin dooyidoogaa, gooddishin Xoossay bonchchidoogaa. Haleluuyaa. Yooseefa xeellikkii ajjuutaa ixissidoogaa, ishantti kessidi allagawu bayzzidoogaa, xayiis giishin de'uwan laamettaagaa, aara caaqqa Xoossi ubbay oli olibeennaagaa. Daaneela xeellikkii allaga biittan de'iyaagaa, issi gallassan heezzuto goynniyaagaa, qanaatee gaammuwan olissidoogaa, Xoossay malaalan kessidoogaa. Hachchi nebaykka moorettiis gaydda day? Naa''antto denddenna ga tasfaa qanxxaydda day? Nebay ne Xoossaappekka dariis gaydda day? Ne yelettanaappe kase nena eriyoogaa dogay? A sinttappe kichchoppa, goynniyoogaa aggoppa, woosan naagashsha, danddayan genccashsha. Zaaroy yaana hagaadan attenna, gam''iis giishin wonttissana qammenna, ubbabaa oottiya Xoossawu nebay awu ixxenna, galatissennan nenakka worenna. Haanno be'ikkii mayniyo giishin yelissaagaa, Daawita be'ikkii kawushshasaappe dentti kawuyoogaa, akko waassa nebaykka a deexxenna, laammiyo wode nenakka.